Эрэ үтүө күнүнэн буолуохтун. Бүгүн Олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгри куоракка билигин көрдөрүөм барытын тэҥҥэ көрүн. Бу Амикан диэн парка арыллыбыт, барытын оҥорбуттар. Мин рюкзакпын ылабын, эбээлээхпитин манна хаалларан барбытым. Хата киллэрбиттэрэ. Куһаҕана диэн ардах түһэ турар. Кыратык бүтүөхтээх диэн. Ол да буоллар дьон бөҕө баран иһэр. Бу парк техники обновить гыммыттар. Урукку Якут уголь киэнэ. Бу. Онно манна детская площадка туппуттар бу манна. Ол открытие тэйин буолуохтаах ол онно түгэҕин диэки баар. Көрдөрбөт инибин. Онно курдук. Беластар иммала көдөрүм беластар улахаттара. Мудурлар улахан беластар. Онно куруктаахтар иһин. Карьерный самосвал. Тэнни курдук кылгастык. Километр аҥаарын курдук арыйа ордугу хаамаҕын. Бу таастаахха аркатыгар киирэҕин. Рюкзак. Рюкзаки показываем, да? Там же показали. Еще надо. Доктор кэллэр. Түһүлгэлэр. Праздником. С праздником. Нерюнгригина, поселок Чульман, онно хас биирдии бөһүөлэккэ бардыа бар. Ол гынан баран, быйыл ол центральный Аал Лук Мас тугун таһыгар аймах олорор. Онон үчүгэй. Ийэ кынным, аҕа кынным бары кэлбиттэрэ. Мичилиинэ балтытын аах, оҕолорун кытта, кэргэнин кытта билигин киирэн көрүөхпүт. Ардаҕы тохтотуохха наада хайдах эрэ. Но биһиэннэ хайдах даҕаны дьайар, дьайар кыахпыт суох. Да. Кэллибит аймактарга. Здравствуйте, с праздником. Здраволору, здраво. Здраволору ыһыаҕына. Дождевиктаахын дьэ. Баба. Оһуобайды бэлэмнэ сылдьыбыт. Здраво. Тоҕо да? Нарико. Да? Таҥаспын хаалларым онно. Өрө уолаттар. Кыратык кэпсээн эрэ. Туу гынан дьабытый хас чаас буолла? Олоҥхо кыттаарабыт, үҥкүлээрибит дьэ. Кэлэн турабыт. Погодабыт кыратык подведет. Биирдэ буолар ыһыахха юбилейный ыһыах диэн буолар буолла. Ливон сыл, Нерюнгри Ливон сыла. Онно дьэ бу көрсөөрү масштабын көрөн бу үҥкүүһүт бөҕөтө, кыттааччы бөҕөтө. Даҕаһа уонна сарсыарда 5 чааска от охсон саайдыбыт дружба народа. Ол баара дьаҕайа. Ол баара. Айсен Николаевка дьэ күөх отунан хаамтын диэммит. Ил Дархаммытын күөх отунан хаамтын диэммит олох. Хаамтараарыбыт дьэ охсон хаайдыбыт. Утуйбакка да сылдьабыт. Оннуга. Ну, биирдэ буолар ыһыаххаттан бары түһүнээйэххэй. Оннук. Да. Этэҥҥэ буолуо. Ну. Здравствуйте. Здравствуй. Че, как настрой? С праздником. Настрой отличный. Дождь идет только, да? Да. Мы ураганы. Ну, ураган так и должен быть. Да. Ураган несет. Несет дождь. Одни ураганы. Да, одни ураганы, олени и зрители. Прямой эфир по НВК Саха показывают. Уже Те... началось. Да, театрализованное шоу. Где? Бей трибуна нет турабыт. Бэйэм кыттар буолан выступлениены көрбөккө хомойоҕуйун. Ураганов заснять. Киирээри тур. Дьон бөҕө. Здорово. Бырааһынньыгына. Здорово, кытыннын да? Хасы да? Да не иссякнут они во веки веков. Благословенна будь восьмиободная земля. Трибунаҕа баппатах дьон манан тураллар. Символа Эсеха Олонхо Ытык Дога. На сцену для церемонии водружения Ытык Дога приглашается глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Дьэ, оһуохай бүттэ. Дьоммутун булар киһи хайдах эрэ. Оҕом булбатым. Вералаах кытта сылдьар. Ха? Хайдаҕай? Үчүгэй да? Башы булбакка дьэ нариколааҕа. Аха. Нарикову дьэ бу. Бара турар эбит. Буолунай. Сүүс. Бу Тэһлээҕит шашлыктар. Кус. Эмиэ туора. Ководи. Фрукталар да. Сливки. Көтчах. Олоҥхобут ыһыаҕын сүрүн палаткатын председателэ баһылаан көһүлэн олорооччу Николай Ильич Носов. Дьэ, бүпү бүттэ. Маннык курдук көстүүгэ шатерга олорон аһаатыбыт сиэтибит. Маннык курдук куорат көстүүтэ. Баран онну-маны оһоллуомча. Ота быһах оҥоро тураллар бытта. Оччоҕо оҕо ийэтэ кыра оҥоһоччоону ылан туустан оҥоһуллубут оонньуурдары биэни, тайаҕы ытан түһэриэхтээх. Бу сиэр-туом өйдөбүлэ быйаҥы тардан, оҕо олоҕун инники кэскилин түстээһин буолар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ уол оҕо төрөөтө, үрдэттэ. Күндү көрөөччүлэрбит болҕомтоҕут иһин Быһах иин оҥоһуллубута да, оҥорбуккут тоже. Быһахтары иин оҥорбуккут тоже. Аха. Бу осенан мастер-класс им буолаллар инньэттэрий. Ээ дьэ. Ото баҕарбытым пока холото хуоппу. Хасым баагын да? Хасым более свободным. Ага. Быйыл кэлэ дьылкыт эмиэ. Ага. Хас. Анара старый городка кэлэн быһах ыйын охсон барбыттар. Дойдутун улахатынан дулҕачыйан, сири-сибиири сиксигинэн тэлэһийэн, ойуурдары оймоон баай барыылаах Потом перевод барар да. Потом барааччылар маарын ыппыта биир тугунан ыппыта, 900-нан ыппыта. Киирэн барара. Улахан быһахтар манна бааллар эбит. Так 900-ка аҕыс эрэ тыһыынчалаата дии олук. Билигин Э, билигин эппэтэ. Кимин? Ну, давно это было видно. Попов Василий Степанович. Я тоже хочу такую побольше. Вот шея есть на шее. Бу хантан кэлэ дьаата Монетка дай, говорит. А, Родители. да, да, Ханнык улуустан кэлэ дьаата. Чурапчы, Чурапчы. Э, Чурапчыла бүтте. Чем нож нет. Любой тургутуну тулуйар. Мана жас табаканада хамсан хигер. Маны күнү баалар. Үөрэннэххэ уонна өбүгэлэрин хөп дьонно буолахтарына тоҥот пашкыннараан дьа. Кэтэһэм була. Эйни кэтэ. Здрасте. Оҥорбуттар. Үчүгэй баайдык. Күндүл оҕоттор быйыл уон ахсыс төгүлүн Олоҥхо Республикатааҕы ыһыаҕа ыытыллар. Бу улахан түһүлгэҕэ эттон биэс килэҕэ диэри уонна эттон биэс килиэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга хапсыһыылар ыытыллыахтара. Кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туораан иһэр. Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс 100 тыһыынча холкуойу кытта Олоҥхо быйылгы ыһыаҕар анаммыт анал мэдээл хаһаайына буолуоҕа. Добавь пару слов. Че? Сколько человек? До 75, 18 человек, 18 участников, свыше 8. 18,8. Короче, так будет, да? Не по весам. До 75. свыше, да. Ты до 75? До 75, да. Судья и участник. Сам себя, наверное, выиграешь. Дядя Димон, Кыайыахтааххын. По-любому. Дядчылар. Трибуна долларов. Че, за кого болеешь? За Дмитрия Драбукина. Конечно. С праздником тебя. Я тоже. Ой, кто-то кусает. Опа, уже... Сколько ему уже? Уже три будет? В июне два было. А, всего? Мантан куттан бараллар. Кымыс. Вообще гойде. района. Благодарственное письмо. Уважаемый Зорик Викторович, Федерация борьбы Капсагай Спортсмена. Республики Саха-Якутия выражает вам благодарность за пропаганду борьбы Капсагай и вольной борьбы и активную деятельность в воспитании подрастающего поколения. А, здорово, кабикна. Здоровья, успехов в работе и в личной жизни. Федерация Здорово. Кабиттер бутта, күүстээх состав. Ветров, да? Здравствуй. Че, свыше, да? Борешься? А, а, мас, да? С пяти же часов. А. Якутия Ангаласский активист, мастер спорта Республики Саха, Якутия Ачиржап, Ачиржап. Быа баттаҕым саҕай. Дьара дьара. Двукратный абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия весовой категории до 75 Оннухан ытталла тахтаата. Бэйэтэ олоруна эстэ. Суоска илдьэ. Семен Кузьмин, Сюрактинского вуза, Земляк олимпийского чемпиона Павла Пелигина, потому что Семен Кузьмин родился в 93 году, село Юрий, Сюрактинского вуза, где родился знаменитый Павел Павлович Пелигин. Семен Кузьмин окончил О! Ничего себе! Утары тахтата. Пускай ведь. Када. Опа! Борис Синенков, Ярослав Егоров, серебряный призер республиканского турнира на переднем мастере спорта Семена Павловича, мастер спорта Российской Федерации по борьбе с ума, мастер спорта Республики Якутия по Капсагаю, абсолютный чемпион республики этого года, весовой категории до 75 килограммов Иван Семенов, воспитанник и заявитель Букетической школы Апсарая Кабельского вуза и Белослава Максимов, Алмазной Нервиной. Мастер спорта России по борьбе с умом. Три надо. Победу одержал мастер спорта России Сума, мастер спорта Республики Таара дейdi. Апсарая Сделай раз-два, нахуй! Четвертое место, 21 игр, Манчаров Александр Исоев, 45. Опа! Оля Попова, Кайтаҕа. Александра Гуляева, Александр Нестоев, Молодец! Дәрәмәҕэ хаалла сонно бэйдиимабыт. Республики по мастерству. Даниил Медиков, борец красных триков. Мастер спорта Республики Якутия, господин Дмитрий Таракин. Молодец, Дима! Рождения. Дима, коронку покажи, коронку! Не надо просто кайфуй! Кайфуй, кайфуй, не торопись! Опа! Есть! Коронку показал, коронку, брат! 52 борца, Дмитрий Таракин. Мастер Красавчик! Иди, захват не иди! Не иди с расстояния, с расстояния его раздергай! Он сдох, ё с расстояния его дергай! О, есть! Это выше 75. Да, уже они Короче, там. а, Да, уж 100, 100 больше там без разницы. да. Их 8 или 10, короче. Нет, 11 вроде сказали. А, 11? 20, 10. Уж выше 75, 10, 10 по-моему, ну. А до 75, по-моему, там 18, что ли. А, вот что. Ага. Вот так. Сейчас раньше мы боролись, кто там с этого, вот, кто вышел, так сказать, Опа, все, пошло. О! Но... Красный. Дыра. Николай Николаев. Пожалуйста. Вот так, да. Тот абсолютный чемпион республики. Вот тут тот синий. уже когда идет. Сейчас скажут, наверное. Красный делай, у тебя масса больше, ё проигрывает! Николай Николаев Давай, выигрывает. Оу! молодец, конечно! Один-один. Красный, давай не стесняйся! Не хочешь работать, тогда ты бахни его. Дара. Да Сейчас. бахай, бахай его, никто он не сделает. Заходи, заходи, заходи. Опа! Давай, давай, до конца, до конца, красавчик. Четко прошел. Красавчик. Да. Семен Гермогенов. Да, Георгий Лорен. Дергай его, дергай, красный. Он потеет, бастует. По-другому никак. Молодец, да, да. Давай, Да, вперед. да, балдей потихо с ним, у тебя скорости больше. Вот нога. Главное. Да ногу так потяни, Поймаешь, он сам когда упадет. надо. 2 минуты остается. Выигрывает Не лезь, не лезь, не лезь, кинь его. Да, вон. А? Аныска чамин да. Ай, молодцы, пацаны, давай покажи красоту. Да, да, делай что-нибудь свое. Оу! Есть! Вот так. Воспитанник и тренер dediler. Лидер. Ман дар шаҳр нестам, ча я борга такрор кун. Ман дар шаҳр нестам. Димон, не волнуйся. Жара. Хорошо, хорошо, давайте. Ага. Во-во. Ну аккуратно, Диман, малой же. Он чемпион республиканского турнира на призы Романа Степанкина. 62 борца. Чемпион города Якутска. 17 борцов. Мастер Шифу, он Тайлунг. 74 борцов. Дмитрий Саработин. Давай, красный! Да поаккуратней, Диман. Дмитрий Викторов. Победитель Республики Саха-Якутия среди молодежи по греко-римской борьбе. А, Дмитрий Викторов, 2006 года рождения. Дмитрий Саработин старше своего соперника. Есть! Бар это Димон! О! Гарен илиитин! Да ну на, илиитэ баран түстэ. Илиитэ Чуть не сломал руку. Диман, аккуратнее А надо. никто не сомневался. Наш чемпион. Осталось четверо. Полуфинал Гавара. Блин, Антон Иван Семенов. Дара случайно. Случайно. Да это случайно где-то. Димон, если было случайно, кем бы надо. Владимир Случайно. Алмазы Мирный. Бо Эдуард Максимов тенами абсолютный чемпион республики Молохта. А свыше вообще 90, по-моему, 95. Абсолютный. Молодой, но. Кирилл Ляпов. Эдуард Бирхеман О! Эдуард Максимов. Претендент на чемпионство. Оннук буолуо. Дьара Семен Кузьмин. О, красиво она! Вообще, о! Четко. Дьэ киси буолар буолла. За выход в финал. Дьэ да, видимо идет. Димон! Димон, кураж! Димон! Дьэ А так бээһин кэпсээбититтэн иһиттэххэ буоллаҕына уол Иван Семенов жестко хапсаҕайдыыр эбит диэбитэ. Биирдэ случайно биирдэ случайно кыайбытым диэбитэ. Бээһэ Вес гоняли диир. Пантерга дуо? Э, ол блин кыайа. Кыайар не Но Да дергай, дергай, Диман его, ё-моё, чё стоит? Молодец, не было! Не было, не было! Один балл, но. Балл, балл, но. Молодец, конечно, действуй, Диман. Дергай его на. Осторожно, но дергай, дергай, дергай его. Поведется, поведется, поведется. Ага. Осторожно. Конечно, конечно, не стой его, не жди. Не, мне кажется, красный. Это или? Давай, давай! Да пусть кидывается, ё Молодец! Оп! О, да, Димон! Димон! делай, братан! Фу, хода. Красавчик, что не упал. Ничего страшного, ничего страшного, Димарик, сейчас бахнет. Напугать не получится, прием, братан, надо. Надо, надо, надо. Он мимошный приема. На прием надо, братан, подкинь его стойки. Да, Дима, такара кирехин надо было. Лови, лови его, ё-моё, забери, ё-моё, хватит пугать. Подкидывай его. Оп, оп, баба, есть. Давай, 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 Ничего, ничего, трамбуй его, выдохни, стряхни. Выдохни, стряхни. Зарядись на приемчик, братан, на приемчик. Лови его, конечно, Эй, как тебе удобно. Время есть еще. Да он уже твой, ебаный в рот. Оу. Твита. Согласен. Володя Николаев. Таһаарарын. Дәрә тутта. Давай, давай. Дәрә Семен, кытаат. Дәрә. Ким кыайар эбитий? А, мин иккиэннэригэр ыалдьабын. А, не, каждый кому как, короче. Не-не, по лучше. Дьэрэ, дьэрэ. Хорошо. Оу! Дьэрэ, бэккэр киттэ уол. А, уол достойно кайталаады вот. Эҕэрдэ. На, Димон. Красавчик! Киэһэ тоҕус аҥаар буолан эрэр. Биһиги сэргэ иэҥгэллибит. Маамабытынан кыыспытын хааллардыбыт. Төрөппүттэрбитин хааллардыбыт. Уонна Амикан пааркатынан дьаһанньан бардыбыт. Навата. Маарыын хапсаҕай уһул олордохпуна батарейкам олорааммыт. Финальнай хапсыһыыга ким кэнигэр Николай Николаев уонна Эдуард Максимов кииселлэригэр онно Эдуард Максимов кыайбыта. Бырахсыы буолбута кыракый. Нерюнгрига халгылары көрөр редко соҕус. Билбэтим. Чурапчыттан да? Аа. Чурапчыла сылгылар. Ха, Виктор, здорово. Ха, Чурапчыттан аалыыта. Төттөрү бардылар да уонна. Аа. Алары. А, да? Онно мырбыт иде. Художник. Ким эрэ диэн этэ. Илья, Илья Олегович. Здравствуйте. Здрасте. Караоке буола турар. Да, вот. Дьон бөҕө. А, бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Сырдыгынан сыдьаайдын, аартыкка таһылыннын, наһаа үчүгэйдик олохпут сырдыы, тырымныы турдун, эйэ, дьол эрэ тосхойдун. Диэн туран, бары ыллыахпыт аһа. Э, бары хомустуохпут. Мин ыллыахпын сөп. Аймакка Эн оонньос Саас буолаҕа. Сарсыарда саһарга сандара Маргарита Дмитриевна баннер ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран. Инне курдук кылгастык көтөн Төрөбүлэр дьону бире-хире хараҕа көрүөххөрө. Кимне бирибиэттэспэт. Үй дьоммут уохтар эбит дьэ. Иннокентий Васильев Лэгэнтэйи кытта хаацка түһүү буола турар. Ха бастакы мин түһээччи буолан бары түһэн аҕай эрэллэ хааска. Баҕайы кэнсиэр көрөбүт. Ядреный эбит. Бэйэм оҥорбутум. Радиовер баар эмиэ бүттэ ол аата. Айаҕаҥа эбит буолла. Көрөр да оһохту. Дьону көрбөт эбиттэ. Ол Николай Концерт бүтэн эрэр. Видеолаан эрэбит. Дискотека оранна, Дима. А? Барат, барат. Дискотекалыы бардылар уолаттар. Тустук истэ. Тустуктары кытта барыахха да сөп. Бураанньык. А? Дима, хапсаҕайын туһунан кыратык кэпсээ эрэ. Үс миэстэ буоллу. Биэһин тыһыынчаллы. А, көбүппүт. Еще раз покажи. Двух сторон. А, ну показывал, ну. Кайтарды. Как-то третьим стал. Ну. Случайно. Случайно. Случайно третьими не становится. Но. Заслуженно. Заслуженно, да? Конечно. Сколько раз боролся? Три. Три раза. С Атиром в одном весе, да? Да, да. Атир первый круг случайно не прошел. Да? Не случайно. Мало тренировался. Да. Халтурил где-то. А Манчари кибидин да? Ох, да? Травмировался. А, да? На отбор, на Ничего, время придет, надеюсь. Ну, кэлэр бу. Иккис күн Олоҥхо ыһыаҕа горнолыжнай базаҕа түстүм остановка конечка. Дьэ көрүн. Одной группанан киирбиккин кэннэ манан киирэҕин онно разом аҕайдар аҕаланаллар. Сделано в Якутии. Якутии тут вербочка, листики, видишь? Аҕалыы маллар үйүн элбэхтэр манна. Петуховтар ол тураллар. Буолла. Манна аһыыр ол. Кафе. Э, аһыыр иртэ олоҕор аапаккыта. Аһыыр кэлбит дьон курдук. Уһун да уһун видео таххар буолла Саха таастар курдук. Дьэ бара турар. Сахалыы сувенирдар. Бу фольклорда тойук кыйын. Бу маннык киирэн. Буллаана смотровойдар. Көрүҥүтүй. Ой. Төрт бес смотровой бар маннык. Чурманраф манан сплавтыр. Маннык оһуобай. Бартын көтөбөпү, ну төрт маннык смотровой бар адың көстүү. Олоҥхоһуттар бу. Буолмай. Олоҥхо түһүлгэтэ диир курдук. Ол ана хомусчуттар түһүлгэлэрэ конкурс буола турар. Бэһэ көрбүтүм да. Бэһэ биир дьыппыт. Бу. Бэһэ киирэн олоро түспүппүт. Төрдүн аҕыс кыттааччы диэбиттэрэ. Аплодисменты. Вы заметили, да? Бу Алтан эргийи. Онтон да үссэниэ баҕа. Элбэх ылларга. Ол кэнниттэн арааза бу кэлэр. Мадьаха үчүгэй, улахан маҕай туохтар. Манна северный народтар күрэхтэһиилэрэ буолар. Киирэн көрбөтөҕүм. Биир күрэхтэһиигэ баран иһэр буолар. Бу күнү көрсөр сир үөһээ турар, хаамыы үөһээ точка. Көрсүбүттэрэ уолаттар кэлэ. Ой. Онтон дигэниттэн бу ыразы туохха түһүү сүрүн түһүлгэҕэ Тэннэ диэн туран видеобун түмүктүүбүн. Баайдык Мин погодабыт турда. Ол эрэ. Билигин түстээдин ничего биһим албынан хомунан барабыт. Онон аныгыс көрсүөххэ диэри икки видеону таһаарабын. Биир эрбэрдэ уонна биир була олоҥхо ыһыаҕа диэн. Дьэ, көрсүөххэ диэри.